issue hwnkha khe to Kokborok language no Roman script bai swinani bibinno board exam, specially o jaga o tabuk chini March ni bisingo TBSE wngthung, CBSE wngthung, ICSE wngthung examination cholinani nai tongo. Hwnkhe o jaga class 10 ebong 12 rokni bagwi je somosya, abo agini dini bo onek somosya wngwi phaikha, taklai bisio bo 2026 o jara exam rwnai rok, borokni tamo somosya wngwi man. Oro kaisa kwbangma kaisa kokno sanani tongo. Hwnkhe tabuk borok rokni je sondeho othoba kirilaimani, cherai rokni, wngya khe ba guardians rokni, jara chini oro tongnai, sinai nuknai borok rokni bisingo bo omo hai kheno sob somoi no joto bosorono chaitok laio je Roman script bai no swinani rwna wngthung, ebong omo hai khe protest ma khailaio. Hwnkhe oro somoi somoio mane party bai party bo kaisa blame khailaimani, othoba kono kaisa ruling party, opposition party, ruling party no phano mane blame khaikha. Tabuk jodi no BJP no hwnkhe BJP no opposition party rok khaikha. Wngya khe agini dino jodi no CPIM no, CPIM no khaikha. Mane abo mane matter ya abo. Mane ah jaga chwng abono ang bongni je somosya no ba party by party je nasrelaimani, obo hai khe blame khlaimani, abo mane mudda ya. Mudda o jaga students ni welfare ni bagwi, student development ni bagwi, chini students rok bahai khe score kaham khe mark tisai man, nini distinction mane 80 to 90 ba 95 ni above rok mankhe teibo kaham kuk. Hwnkhe chwng chini easy omo hai script bai swi mankha khe ba bo score kaham no khai mano. Hwnkhe o jaga tobe khe chwng saimana nangmani hwnkhe obo se proshno wngwi tongkha nokni jotoni bagwino. Mane sabo ba o jaga o kebengnai rok. Tangwi chwng Roman script no chwng board o allow wngya. Oro kaisa proshno, obono sobse mane proshno kotor kuk wngwi bachak tongkha ta. Joto borok no school o porinai wngthung, college o porinai wngthung, university porinai wngthung, students rok wngya khe ba jara nini education bai related tongnai rok, borok ni jotoni no kaisa saimanani ba saimana muchungo o jinis no. Aboni bagwi chwng thangnai koyek bosor romwi wng kokno ebong wng je samungno chwng tanglai phaimani, chwng mane sabo ang actually hwnkhe ani porichoi hwnkhe Doctor Narottam Debbarma, specially chini wngkha mane ang wngkha kaisa forum, orthat Tripura Private School Forum ni working president, and then obo hai chini Tripura hao kwbangma je schools tongmani chini borok ni bisingo, specially chini NGO society bai chalokjak, obo hai khe 40-50 ta moto chini school forum o chini members tongo, sara Tripura kwrwngwi no. Chwng aboni bagwi chini students welfare ni bagwi chwng thangnai 2-3 bosor romwi wng samungno tanglaikha, bahai khe chwng bono Roman script bai no swirwi man hwnwi chwng je chesta khailaimani bisingtwi tamo tamo block wngkha, othoba bo jagao chwng thutaikha, obo mane ang in detail nokno kisa information rwmano. Abo wngkha prothom chwng jokhon naki application rwkha, application rwphuru a application iko nokni nomuna o jaga nuknai chwng clear kheno o application swi rwkha. O application swi tini chini je students rok, chini oro jara tongnai rok ta, mane a somoyo, buphuruni somoi wngkha abo 2024 salo jara exam rwnai rok. A somoyo chwng request khaikha, nini state government no, chief minister o chwng letter rwkha, nini information oro director office no bo rwkha, aboni education director, wngya khe ba o jaga TBSE ni secretary, president jotono rwkha, chwng ma malaikha. And even chwng direct CBSE ni chairman bo o kokno swikha and regional director no bo o kokno swikha. Tabuk chwng jokhon te application rohorkha, je application nomna norok naidi o jaga nuk khana, oro je application swijak, mane chini je point no naharwi no chwng oro pura clear khai swi rwkha. O point ni bisingo koyekta point tongo, ja point naki chwng jehetu TBSE o se chwng Kokborok no Roman script bai swinani permission ba allow wngwi tong hwnkhe, CBSE bo 2024 o jara kwtal exam rwnai rok, for the first time jara naki exam rwnai rok borok no allow khaina wngthung hwnwi no chwng regional director rok rwkha and then chairman rok rohorkha CBSE ni. Hingkhe aboni pore regional director orthat CBSE ni regional director chwngno kaisa letter rohorkha, kau bang no rwnai. O application hingkhe to chwng rwma se, ebong chwng rwmani je application no je swijak tongo, aboni poriprekhiti no bo taisa regional director Abo chairman no swikha. Hinkhe o jaga je regional director swimani o kok to clearly swijakno tongo je chairman rohorma jaga o kindly requested CBSE to review the decision and allow students to write the Kokborok subject in Roman script during the CBSE board final examination to be held 2023 and 24 and onwards hinwi swijak tongo. Hinkhe o jaga o je nomna norok nukha na, o nomna mane je CBSE ni regional director, CBSE aro Guwahati iko clear norok nugwi tongo o jaga o. O jaga o pura puri o kokno bo saklai rwkha. Chwng je chini application ni mutabek no bo o je kono nini Controller of Examination, Central Board of Education no bo swi hoka regional director. Mane bongnaro jehetu TBSE o Kokborok no Roman script bai swinani bagwi borok permission manjak ba allow wngo, hinkhe CBSE o taklai 2024 o jara exam rwnai rokno allow khainani mane bagwi borok je request khaimani abono nainaiya wngthung hwnwi bo regional director rohorwi rwkha. Hinkhe omoni pore kheno chwng CBSE o, orthat CBSE ni chairman no chwng phone khaikha, even chwng mail khaikha, onek kok bo salaikha, application rwmani pore chwng phone rok kok rok salaimani pore hinkhe chwngno kaisa letter rohorphikha. Hinkhe o letter o ekdom clear se swijak tongo, naidi norok o kwchak bai rikjago. O jaga pura swijak tongo je, "It is to inform you that Kokborok language question paper cannot be provided by the board in Roman script." Abo sabo swikha, abo Controller of Examination, CBSE, state government no rohorkha. Aphuru state government no director tongnai joint secretary, joint secretary MS Chandni Chandran, IAS, Secretary Education, Education Department, Government of Tripura, Vidyajyoti Cell hinwi clear swijak tongo. Hinkhe ah jaga bo kok no norok naidi, kaham kheno clear khai swijak. "It is to inform you that Kokborok language question paper cannot be provided by the board in Roman script." Swinai CBSE, orthat CBSE no o kok no clear khai sai rwkha. Tabuk o jaga kok kha omo hai se, jehetu o jaga o chini government ni pokho wngwi, orthat Tripura ni education department thangnai o bo je chief minister wngya khe ba education minister o kok no saklai se rwkha. Tripura o Tiprasa rok bongni Roman script bai swinani bagwi board ni exam o kuno abo Bangla bai swidi hinwi baddo khaijakya, orthat Roman script bai no swi mano, obo hai hwnmani kok bwle. Iko obo bo norok naidi nomna, oro jaga bo ang obono thepai rwkha, o je agi chief minister obo je kaisa question ni obo against o chini borom gwnang oro Animesh Debbarma ni je obo letter rwmani poriprekhite bo kaisa uttor rwmani. Ah jaga o o kok eko clear swijak tongo naidi kwchak bai. Hwnkhe tabuk chwng tabuk result hwnkhe omo se chwng bujina nangsinai je TBSE o allow wngo, CBSE o allow wngya. Tar mane no TBSE o orthat Tripura ni je government hwnkhe hwnkhe nai se tongo, obo haino proman wngwi tongkha. Ar tabuk CBSE o thangkha hwnkhe jara CBSE ni student rok porikha rwi maya, abo naiya khe sabo nini CBSE ni board ni je authority borokno naiya, orthat central government naiya.